em B team. Lane 2, Pacific West. Lane 3, Singapore National Dragon Boat Team. Lane 4, Hong Kong Island Paddle Club. And lane 5, Penang Island Paddle Club. Ladies and gentlemen, and now the team lead contested race, heat 3 of the Prima Open small boat. Looks like the Singapore team is ahead at the moment. Singapore in lane number 3, followed very, very closely by Pacific West in lane 2. Outer lane, we have the Penang Island Paddle Club, who is also very strong. Hong Kong Island Paddle Club in lane number 4, and inner lane, we have ACM B team. Singapore team. Singapore is still ahead at the moment. Singapore national team leading by about half a boat's length at this moment, followed very, very closely by Pacific West and also Penang Island Paddle Club. Into their midpoint now, 125 more meters to go. Singapore is leading by almost a boat's length now. Pacific West is coming up from behind. So is Penang Island Paddle Club and so is Hong Kong Island Paddle Club. In the inner lane, you have the ACM team. Singapore team, into the last 100 meters now, 150 meters. Singapore team leading by half a boat's length. Pacific West trying very, very hard to overcome the Singapore team in the last 25 meters. Can they do it? Singapore is still holding on to their lead. Pacific West is trying very, very hard, but they are not able to overtake Singapore. Ladies and gentlemen, the next final race number 78, Premier Open Small Boat Final has just started. Lane has 16 in this race. Lane 1, ACM A, lane 2, Singapore, lane 3, Indonesia, lane 4, Taman Perbandaran, lane 5, Pacific West, and lane 6, we have the Guam Dragon Boat Federation. As you can see now, Indonesia again is in the lead. Indonesia in lane number 3, followed very closely by lane number 2, that is the Singapore team. And we have lane number 5, and outer lane is the Pacific West Dragon Boat Club. We have altogether 16 in this race. Lane 1, ACM A, lane 2, Singapore, lane 3, Indonesia, lane 4, Taman Perbandaran, lane 5, Pacific West, and lane 6, Guam. Still in the lead is the Indonesian team. Second place looks like, oh, Pacific West has overtaken Singapore. It's going to be very, very close. Indonesia is able to hold on to their lead at this moment. Indonesia leading by almost a boat's length at this moment. Second place, Singapore looks like overtaken Pacific West again. Singapore in second place, third place, Pacific West at the moment. And we have fourth place with the Taman Perbandaran team, that's all.